Qırımdan bizi çıqarğanda men altı yaşına edim. Yuqudan ayınmayıp, anam urbalarımı kiydirip olamayıp, men yastığımı aldım quçağıma da, o yastıqnen de çıqtım. Bütün ömrü bu yastığı quçaqlap yatırım. 87 yaşına keldim, bu yastıq Menim balalığım da, yaşlığım da, qartlığım da. Onı yaptı menim rametli dayım, menim doğğan künüme bahşış yaptı. İ cenkke ğayıp olıp kitti, öyle de menim öskenimi körmedi. Bu yastıqnen Qırımdan çıqtım, Uralğa vardım. Uraldan köçip Uzbekistana bardıq. Uzbekistandan köçip Abhaziyağa keldim. Abhaziyadan köçip Qırımğa keldim, Allaya çoq şükür. Vetanıma keldim, yastığım sey, başımı qoyıp yatıp yuqlayırım. Bedeni puhundan yapıldı. Aldım kittim restavratsiyaya, açtılar baqtılar, Perepelinıy perya, mı eto ne mojom menyat, dediler. Zaberite i polzuytes, ono eşço sto let vam proslujit, dediler. İ öyle de napernigini deñiştirdim, öyle de önse yatıp yuqlayırım raat-raat. Pokryvalı uje bizi maşinaya yüklegende, men üstüme urbam yoq edi, öyle yuqlağan urbalarım bar edi. Soñ anam qaytıp, Pokryvalnen av maramayı aldı da, i kelip meni av pokryvalça sardı. Ondan berli u pokryval mençün bir balaban bir bir şey. Men onı esirgeyim, közüm ögüne anam, babam, anam, qartanam, qarbabam kele. Paketçe tursa da sararıy. Soñ eki-üç yılda bir kere men onı yuvayırım. Vruçnuyu i krahmallayırım. Krahmallasañ, işte, böyle sohranâtsya etiy.